Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar yr Eilwyd, ar y trydydd Sul wedi'r Ystwyll. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheiso gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, myddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drigarhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf.
gogoniant yn y gorych a fi ddiw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a volwn di gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr o goniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig fab Iesu Grist, o arglwydd Dduw o'n Dduw, fab y tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y gorych Y colect ar gyfer y trydydd Sul wedi'r Ystwyll, gweddiwn. O lluog Dduw, y datguddiodd dy fab mewn arwyddion a gwirthiau ryfeddod dy bresenoldeb achubol, adnewyddad y bobl a thras nifol, ac yn ein holl wendid, cynnal ni a thallu nerthol, trwy Iesu Grist y fab ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o'r bedwaredd bennod ar 15 o lyfr y Datguddiad. A chlywais lais fel sŵn tyrfa fawr, a sŵn llawer o ddyfroedd, a sŵn taranau mawr yn dweud Hallelujah. Oherwydd yr arglwydd ein Duw, yr holl alluog, a sefydlodd ei frenhiniaeth, llawen hawn a gorfoleddwn, a rhown iddo'r gogoniant, oherwydd daeth dydd priodas yr oen, ac ymbaratodd ei briodferch ef. Rhoddwyd iddi hi wisgo liain maen disgleirwych, oherwydd gweithredoedd cyfiawn y saint yw'r lliain maen. Dywedodd yr angel wrthyf, ysgrifenna, gwyn neu byd y rhai sydd wedi ei gwahodd i wledd briodas yr oen. Dywedodd wrthyf hefyd, dyma wir eiriau Duw. Syrthiais wrth ei draed i'w addoli, ond meddai wrthyf, paid, cydwas a thi o'i fi, ac ath frodyr sy'n dal tystiolaeth Iesu, a ddola Dduw, oherwydd tystiolaeth Iesu sy'n ysbrydoli proffwydoliaeth.
Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan. Y trydydd dydd, yr oedd priodas yng Nghana Galilea, ac yr oedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Pallodd y gwin, ac meddai mam Iesu wrtho ef, nid oes ganddynt win. Dywedodd Iesu wrthi hi, Wraig, pam yr oed ti am ymyrryd ym mi? Nid yw fy awr i wedi dod eto. Dywedodd ei fam wrth y gwasanaethyddion, Gwnewch beth bynnag a ddawed wrthych. Yr oedd yno 6 o lestri carreg i ddal dŵr, wedi ei gosod ar gyfer defod glanhad yr Iddewon, a phob un yn dal 20 neu 10 ar 20 o alwyni. Dywedodd Iesu wrthynt, Llanwch y llestri a dŵr, a llanwasant hwy, hyd yr ymyl. Yna meddai wrthynt, yn awr, tynnwch beth allan, ac ewch ag ef i lywydd y wledd, a gwnaethant felly. Profodd llywydd y wledd y dŵr, a oedd bellach yn win, heb wybod o ble roedd wedi dod, bod y gwasanaethyddion a bu'n tynnu'r dŵr yn gwybod. Yna galwodd llywydd y wledd ar y priodfab, ac meddai wrtho, bydd pawb yn rhoi'r gwin da yn gyntaf, ac yna pan fydd pobl wedi meddwi y gwin salach, ond rwy ti wedi cadw'r gwin da hyd yn awr. Gwnaeth Iesu hyn, y cyntaf o arwyddion, yng Nghana Galilea, amlygodd felly ei ogoniant, a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Dyma Efengyl yr Arglwydd. Y trydydd dydd yr oedd priodas yng Nghana Galilea, ac yr oedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Yr adnod gyntaf o'r ail bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Dwi'n teimlo'n ychydig yn lletwyth yn pregethu ar y briodas yng Nghana Galilea eleni, a hynny oherwydd fy mod yn gwybod am nifer o barau oedd ar fin priodi a llynedd sydd wedi methu a chynnal eu gwasanaethau priodas. Parau sydd wedi gohirio ac aildrefnu eu priodas fwy nag unwaith, ac ar ôl aildrefnu yr eilwaith a'r drydydd waith wedi cymryd y penderfyniad anodd o ganslo drachefn oherwydd cyfyngiadau Covid. Mae hyn oll wedi bod yn rhwystredig i'r parau a'i teuluoedd wrth iddynt weld misoedd o waith paratoi a threfnu ar gyfer y diwrnod mowr yn mynd yn dofer oherwydd amgylchiadau y tu hwnt i'w rheolaeth. Ni allwn ddiystyru'r gwaith ychwanegol a'r straen emosiynol sydd ynglwm ag aildrefnu priodas. Mae rhai wrth gwrs wedi bwrw ymlaen â'i gwasanaeth priodasol yn unol â gofynion y rheoliadau ymhellhau cymdeithasol. Mae hyn wedi golygu bod llawer llai o westeion wedi bod yn bresennol yn y gwasanaeth a'r briodas yn digwydd heb na wledd na pharti ddilyn. Mae eraill wedi penderfynu aros yn amyneddgar i'r diwrnod hwnnw pan ddaw pethau'n well, a bydd modd i deulu a ffrindiau ymgynnull ynghyd yn ddiogel i gyd ddathlu a chyd lawenhau gyda'r par ar ddechrau ei bywyd priodasol. Cofiwn, yn ara deg, mae'r diwrnod hwnnw yn nesau. Mae'n rhyfedd wrth ddarllen yr Efengyl heddiw, mor ddieithr bron yw'r olygfa o'r wledd briodas, ac mor estron i'w darllen am ddigwyddiad cymdeithasol lle mae torf o bobl yn mwynhau cwmni ei gilydd, yn mwynhau y bwyd a'r gwin nes bod y gwin ei hun yn pallu. Mae'r arwahanrwydd cymdeithasol yr ydym wedi brofi a theimlo i'r byw am ychydig dros 9 mis bellach yn dechrau dweud. Dechreuwn anghofio beth yw bod yng nghwmni eraill, yn mwynhau cymdeithasu hamddenol, wyneb yn wyneb, heb boeni am gadw pellter a gwisgo mwgwd. Bydde'r mwyafrif ohonom, dwi'n siŵr, yn hapus iawn bod yn rhan o wledd, heb boeni rhyw lawer petai'r gwin yn pallu neu beidio,
oherwydd fe fydde'r cymdeithasu a'r cwmni yn win digonol ynddo'i hunan i loni'r galon. Rydym yn gweld eisiau'r wledd. Rhyfedd i'w meddwl am y wledd briodas yng Nghana Galilea eleni. Ond mae'n sefyllfa bresennol yn gofyn i ni ystyried y darn cyfarwydd hwn o'r Efengyl mewn ffordd wahanol. Be sydd gan yr arwydd hwn, y wyrth hon, Iesu, yn troi y dŵr yn win i ddweud wrthom ni heddiw? Be sydd gan y wyrth hon i ddweud wrthym yng nghanol y cyfnod clo hwn a'r cyffredin wedi troi ni'n donog a ninnau yn gweld eisiau'r cymdeithasu a'r cwmni wyneb yn wyneb a bod yn rhan gyflawn o'r wledd unwaith eto. Felly wrth i ni ystyried y wyrth hon, fe welwn ni yn gyntaf bwysigrwydd cymdeithas a chymuned. Yr ydym i gyd, dwi'n siŵr, wedi dod i werthfawrogi cymdeithas mewn ffordd newydd yn ystod y misoedd diwethaf. Roedd priodas yng nghyfnod Iesu yn achlysur i'r gymuned gyfan. Roedd teulu, ffrindiau a'r gymdogaeth gyfan yn cael gwahoddiad i'r briodas ac i'r wledd. Roedd achlysuron megis priodasau, digwyddiadau a dathliadau eraill bywyd i gyd yn ffyrdd o gryfhau y clymau o berthynas a pherthyn oddi mewn i'r gymdeithas a'r gymuned. Mae'r Efengyl yn gwneud yn glir bod Iesu a'i ddisgyblion wedi ei gwahodd i'r dathliadau. Nid yw'r Efengyl yn dweud wrthym pwy oedd yn priodi, mae'r par yn anhysbys i ni. Ond gan fod mai rai Iesu wedi ei gwahodd, a bod y briodas ei hun wedi digwydd yng Nghana, pentref tua 4 milltir o Nazareth, cawn yr awgrym mae perthynas i Iesu oedd yn priodi. Byddai hyn yn esbonio pam yr oedd Mair wedi dod at Iesu i ddweud wrtho am yr argyfwng bod y gwin wedi pallu, yn y gobaith y byddai'n gwneud rhywbeth i helpu a sicrhau bod y cymdeithasu a llawenydd y wledd yn parhau. Wrth gwrs, doedd y gwin yn pallu ddim yn diwedd y byd, ond byddai wedi dwyn ychydig o anfri ar y teulu oedd wedi trefnu'r wledd. Gwaith y gwesteiwyr oedd sicrhau bod darpariaeth ddigonol o fwyd a gwin i'r gwesteion i gyd. Byddai diffyg yn y lluniaeth yn awgrymu diffyg paratoi neu gybyddra ar rhan y gwesteiwyr. Byddai'r naill feirniadaeth fel y llall wedi taflu cwmwl du dros y dathliadau i bawb. Yma fe welwn ni Iesu yn camu'r adwy. Fel un oedd wedi derbyn gwahoddiad i'r briodas, fe welwn ni y ffordd yr oedd Iesu yn gweld pwysigrwydd mewn bod yn rhan o'i gymdeithas. Yn fynych mae gennym ni y tueddiad i feddwl am Iesu yn encilio gymdeithas yn gyfan gwbl i dreulio amser gyda'i ddisgyblion yn unig neu fod ar ei ben ei hunan yng nghwmni ei dad nefol. Ond roedd Iesu hefyd yn gweld y pwysigrwydd o gymdeithasu, o gymysgu ag eraill ac i fod yn rhan o bethau. Yma yn y briodas yng Nghana, fe welwn ni Iesu nid yn unig yn cymryd rhan yn y dathliad a'r gymdeithas lon, ond hefyd trwy ei wyrth, a'i awydd i weld y cymdeithasu a'r llawenydd yn parhau, a heb gael ei endwyo oherwydd diffyg gwin. Mae'r wyrth hon, y gyntaf o'i arwyddion, yn dangos i ni fod Iesu yno yn llawenhau gyda ni, yn cyfoethogi ein cymdeithas gyda'n gilydd. Dyma'r Iesu sydd yn derbyn pob gwahoddiad i fod yn bresennol gyda ni, mewn hawddfyd ac adfyd, a chyda Iesu yn bresennol gyda ni fydd gwin, cyfeillgarwch a llawenydd yn pallu. Beth felly am y wyrth ei hun? Iesu yn troi'r dŵr yn win. Ar yr un llaw fe allwn ni ddweud bod y wyrth hon yn hollol dros ben llestri. Mae'n wyrth, allwn ni ddweud, sy'n ddi-angen. Doedd bywyd neb yn y fantol, nid yw'n angenrheidiol i gael gwin i fwynhau ac i ddathlu. Efallai byddai ambell un wedi dyhuno fore trannoth a gwaith cur pen oherwydd y ddarpariaeth newydd o win. Nid yn unig y cawn ein syfrdani gan faint y dŵr a drodd Iesu'n win, tua 160 o lwyni, mae hynny o 80,000 o boteli gwin.
Ond yn bwysicach na hynny, mae ansawdd y gwin. Nid gwin o ansawdd gweddol oedd hwn, ond gwin o ansawdd da, fel y dywed llywydd y wledd wrth iddo brofi'r gwin oedd gynt yn ddŵr. Bydd pawb yn rhoi'r gwin da yn gyntaf, ac yna, pan bydd pobl wedi meddwi, y gwin salach. Ond yr wyt ti wedi cadw'r gwin da hyd yn awr. Yn y wyrth hon, fe welwn ni Iesu'n cymryd y peth mwyaf cyffredin sef dŵr, dŵr sy'n cynnal bywyd, dŵr diflas, ac yn ei droi yn win arbennig o dda, a hynny mwyn cynnal y cymdeithasu, y dathlu a'r llawenydd. Ond mae un peth sy'n ymal yn cael ei anghofio wrth ystyried y wyrth hon. Yr unig rhai a oedd wedi gweld Iesu yn troi'r dŵr yn win oedd Mair, a disgyblion a'r gwasanaethyddion a fi'n tynnu'r dŵr ac yn llenwi'r llestri. Doedd gweddill y gwesteion na chwaith llywydd o wledd yn gwybod o ble daeth y gwin da hwn. Nid mwyn tynnu sylw ato ei hunain y cyflawnodd Iesu y wyrth hon. Roedd Iesu yn gweithio'n dawel bach yn y cefndir y tu hwnt i olwg yr anhelaeth o'r gwesteion. Dyma oedd rhodd Iesu i'r wledd briodas, gwin da, mwyn llonni'r cymdeithasu, heb bris nag unrhyw amodau ynglwm wrtho. Gwin da, i bawb gael mwynhau yn ddiamod, rhodd raslon Iesu i'r wledd. Mae'r wyrth hon yn arwydd i ni o raslonrwydd eithriadol Duw tuag atom ni, a'i rhodd i ni yn Iesu Grist. Yn Iesu fe gawn ni gyd ymaith, a chwmni i'n llonni, hyd yn oed yn ystod y cyfnod hwn o ymwahaniad pan welwn ni eisiau'r wledd a'r gymdeithasu a'r cwmni wyneb yn wyneb. Mae Iesu wedi troi'r dŵr yn win, ac y mae modd i ni brofi'r gwin da hwn, wrth i ni a'i wahodd ef i fod yn rhan o'n bywydau ni yn ein byw pob dydd. Amen. Dywedwn gyda'n gilydd credo'r apostolion. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef a'n harglwydd ni, yr hwnna gai trwy'r ysbryd glân a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lan Gatholig, cymyn y Sant, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gadewch i ni weddio ar Dduw, sydd yn caru popeth a greodd a chariad anfesuradwy. Fel priodasferch Crist, gwnaed Eglwys bob amser yn deilwng o'i galwedigaeth. Ar ddiwedd yr wythnos weddi dros undeb Cristionogol, gweddiwn dros eglwysi o enwadau eraill y ddinas hon. Cynorthwya ni brofi gwin llawenydd, undeb, fel trwy gydweithio a byw ein ffydd a ffurdeb, y gallwn gyda'n gilydd, ddatguddio dy gariad a thras di ben draw, mwyn i'r byd gredu. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Tu yna mewn cariad dwyfol ar holl bobloedd y byd, gweddiwn dros arlywydd newydd, yr Unol Daleithiau America, a thros holl arweinwyr y cenhedloedd. Roeddynt dy ddoethineb, i ysgwyddo ei beichiau a gallu, ac i wynebu heriau'n hoes a gwroldeb. Bydded i'r genhedloedd glywed llais tyner dy alwad, ac ymateb mewn llawenydd, fel y bydd tangnefedd yn disodli gwrthdaro. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Tyrd a thofal hael i'n cartrefi ac i gartrefi ein gwlad. Gweddiwn yn arbennig dros bawb a ffeithiwyd gan y llifogydd, a thros y gwasanaethau bris a phawb sydd yn estyn llaw o gymorth iddynt
Crist yn ei anghenion. Boed i ni wasanaethu Crist wrth wasanaethu ein gilydd, a charu fel y mae ef yn ein caru ni. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cysura ac iach a bawb sy'n dioddef, o rhan corff, meddwl neu ysbryd. Rwyddent ddewrder a gobaith yn ei trafferthion, a dyroeddent lawenydd dy iachawdwriaeth. Gweddiwn dros ein hysbytau, a thros bawb sy'n ynglwm a chynhyrchu, dosbarthu, a gweinyddu'r brechlynau. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gwrando ni wrth i ni gofio rai hyniaf i farw yn ffydd Crist, ac sydd wedi cymryd ei lle yn swper neithiwr yr oen. Bydde di wyn da ein cymundeb yn y byd hwn, fod yn sel ein bywyd rhagwyddol yn y byd a ddaw. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Wedi'n galw i wledd ein harglwydd, gweddiwn am i ni gael bod yn deilwng o'n galwedigaeth. Amen. A mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich cylonau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w roi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol Dduw, fy nhonell bywyd yr holl gredigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun, rho'n ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Yn dy gariad atom ac yng nghyflawniad yr amser, anfonais dy fab i fod yn waredwr, daeth y gair yn gnawd, bu'n byw yn ein plith a gwelsom ei ogoniant. Dros ein pechodau ni a pechodau'r holl fyd, dioddefodd angau ar y groes. At gyfodais ef i fywyd mewn buddigoliaeth, a'i ddyrchafu mewn gogoniant. Trwyddo ef yr wyt yn anfon ysbryd glân ar dy eglwys, a'n gwneud ni yn bobl i ti. Felly, gydag angylion ac archangylion, a holl gwmpaeni'r nef, molwn dy enw gogoneddus. Sancta
sanctae, sanctae, arglwydd Duw gath ei hanner. Nefadau ar sy'n llawn o ffogoniant, llawn o ffogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd trwy wrando ar eiriau'r apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwna fy hun yn un a thi, gofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Oin Deus in tu
Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i wef, a'i gariad sy'n dragywydd. Gweddiwn gyda'n gilydd. O llalluog dad, dy fab ein gwaredwr Iesu Grist yw goleini'r byd. Bydded i'th bobl o'i goleio a thair a sacramentau, ddisgleirio a llewyrch ei ogoniant, mwyn i bawb a'i adnabod, a'i addoli ac i fyddhau iddo hyd eithafoedd ddeiar, oherwydd y mae'n fyw ac yn teyrnasu yn awr a hyd byth. Amen. Bydded i Dduw'r gobaith a'ch llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth gredu, fel trwy nerth yr ysbryd glân, y llenwyr chwi a gobaith. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.